phooj ywg sawv daws na, hnub no me nyuam yaus los yog cov me nyuam yuav noj ncuav ces wb yog tuav ib qho ncuav phom na yom, wb yog tuav ib qho ncuav phom yog txuas txuas muab tuav ua xwb na. Yog li ntawd hnub no wb thiaj li yuav los tuav ib qho hmoov txhuv coj los puab ib co ncuav phom coj rau me nyuam yaus noj, thiab kuv niam los nws kuj nqhis nqhis thiab ces thiaj hais kom tus niam tsev wb tuav ib qho ncuav ua rau kuv niam noj thiab cov me nyuam noj na tsoom phooj ywg sawv daws na. Tsis paub tias nej teb chaws ces zoo li cas thiab, yog muaj cav ces xuas cav zom xwb yom, tab sis xuas cav zom ces kuj zoo kawg thiab, tab sis nws ho yog xab maim tshiab lawm ces thiaj tias yog ntawd ces peb yuav tuav, tuav yam li peb Hmoob tuav xwb yom. Tuav li no xwb na, tuav no ces muab tsho ob peb lwm ces mam li os. Mam li yuav cov mos mos xwb na, ces mam coj mus muab hau na. Muab hau me ntsis ces mam muab nab tas thiab npis tas qab qab sib rau cov dej na, ces muab rhaub kom npau ces muab hau me ntsis ces kom nws muag zog xwb. Ces ua keeb kom zoo ces mam li muab daus coj los mus puab ntawm daim nplooj tsawb los daim nplooj ntse na yom. Ces muab puab ib lub ib lub ib lub ces mam li muab coj mus cub na. Mam muab coj mus cub, ces cub siav ces mam noj na tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuv xav hais tias tej zaum peb Hmoob sawv daws, tej zaum sawv daws yeej yuav paub zoo yom, hais tias ua ncuav phom ua li cas na yom. Ib txhia ces kuj xuas ncuav pob kws ua, tab sis ib txhia ces kuj xuas ncuav pias, ib txhia muab pias ua na, ib txhia muab txhuv ntuj ua. Ib txhia kuj xuas nplej txua ua li no. Siv zog tas na, tas ib ce hws na. Yus txeej tas ib sab nraud. Ib me ntsis yog tias puab lawm no ces mam li tso rau nej saib na. Hnub no ces wb tuaj tuav sab nraum zoov sab nraum tom tsev khuab uas tsev mov lawm na. Tsev mov ces muaj ib co taws li no na. Ib pliag yog tias puab tau li cas mam li thaij rau nej saib dua na tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no ces muab tuav tag lawm na, tuav tag ces coj los mus ua keeb yom, los coj mus muab hau, ces muab kob rau na yom, muab xis rau ces nws liab liab daj daj li no na yom. Yog tus ho tsis nyiam muab xis los muab kob rau no ces cia li ua dawb dawb xwb. Ho yog tus ho nyiam muab kob, yuav kob liab, kob ntsuab, kob daj, kob xiav los pais yuav coj los mus tov rau na yom. Muab tov rau no ces nws liab liab daj daj zoo li cov no. Ho cov no na, cov hauv no no ces cov hauv lauj kaub no no ces yog cov uas tsis tau rau kob na yom, tsis tau rau kob ces nws yuav dawb dawb yam li no. Ho cov phiab hauv no no ces cov no yog cov rau kob lawm ces yuav yog cov daj daj zoo li no na. Ho cov lauj kaub no no ces nws muab hau tsis tau rau kob li no ces nws ho dawb dawb ib yam nkaus li no na yom. Ces thaum zoo li no lawm no ces yuav muab cov nplooj no coj los mus tais na. Yog muab cov nplooj no coj los mus tais zoo li no na yom. Muab hais ib diav no rau li no no ces mam li muab tais muab qhwv zoo zoo rau ces mam muab coj mus cub na yom. Qhwv li no na yom. Ces muab uas coj los mus puab puab li no tag ces mam li muab rau hauv. Muab tais coj rau hauv na yom. Muab tais ib lub lub no rau hauv lauj kaub na. Muab tais ib lub lub no rau hauv lauj kaub no ces mam li muab coj mus cub na tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb cov Hmoob txhua leej txhua tus yeej yuav paub thiab nkag siab ua na yom. Ho yog ib txhia no ces tej zaum nws yuav tsis tau paub ua, peb txheej tshiab nim no ces tej zaum ib txhia kuj yuav tsis tau paub ua. Ho ib txhia ces ho yuav ua qab tshaj no thiab ua zoo tshaj no lawm, rau qhov yog peb xyaum mab sua no ces yuav txawv no na, ho peb Hmoob ces kuv tas li kuv paub ces yeej ua li no xwb. Ces yog li no ib me ntsis na, ib me ntsis yog tias cub tau siav lawm no ces kuv mam ho tsom rau sawv daws saib na, sawv daws ho ua siab ntev caum kuv mus ib pliag thiab na yom. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej thaum cub siav lawm ces nej yuav pom thiab yom. Ces li no xwb na tsoom phooj ywg sawv daws, ib me ntsis kuv mam ho thaij rau nej saib dua na. Tam sim no cub tau siav lawm na yom, nyuam qhuav muab nco nchuav kiag na. Tam sim no ces muab cub tau siav li no lawm na tsoom phooj ywg sawv daws. Lub no na, lub no yog cov dawb dawb no muab tev tau li no ne yom, qab tshaj plaws li na, qab zib kawg nkaus. Ho lub tom no na, lub ob lub no ces yog rau kob rau lawm, rau kob rau lawm ces, rau kob rau ces liab liab na, ho lub no no ces tsis rau kob na. Ib lub rau kob ib lub tsis rau kob los ib lub rau txim ib lub tsis rau txim no yom. Ib yam li ua tsaus ntuj hmo no thiab ces nws yuav me ntsis tsaus ntuj yuav tsis tshua pom zoo pes tsawg na. Kub kub heev li na, ncaj pa lug xwb na. Qab tshaj plaws no. Koj noj lub liab los? Noj, neb noj nqa mus. Tsaus ntuj li na tsoom phooj ywg sawv daws. Li no xwb na yom, tsoom phooj ywg sawv daws, kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav pom zoo thiab yom. Yog li ntawd, ob hnub no ces muaj kab mob kawg nkaus li na, hauv peb nroog no ces lawv kaw qhov txhia qhov chaw tag li lawm ces tawm rooj nyuaj kawg nkaus li. Yog li ntawd thiaj tsis tau mus thaij tej qho chaw zoo nkauj rau sawv daws saib lawm. Yog li ntawd, kuv los kuj ob peb hnub no kuv tsis khoom li lawm thiab ces tsis tau mus plob hav zoov, tsis tau mus dab tsi lawm na. Ces li no xwb na tsoom phooj ywg sawv daws, sib ntsib dua na, peb mam sib ntsib dua lwm zaus na. Sawv daws nyob zoo na yom.